Tassa ulapippugut unaana imaattoq inissiaateqaratta hattartortittakkat. Taava unaana sulisut inuunikuusaat massakkut inuerulluni. Aamma taamatut unnuisarfiliaralugu piareersaripput. Tamaaviat asariarlugu, qalipariarlugu, natersuit taarsersorlugit, kissarsuutai nutaamik taarseratsigu aamma nutaannginnermik taavalu imaattoq. Nillataartitsiviit errorsuilerlugulu. Tassa ullumikkut piareerniartussaammat pinngitsoorani islandimiut asfaltilerisut inissittussaammat ullumikkut. Uanga aqagu nuuliartussaavugut suu. Ulaputigatsigu assigiinngitsunik qujanartunik ikiortigissaalaaratsillartilluta naammassiaalinnguatsiarparput. Uagut piareersalluta. Manna suliffeqarfik aamma nammineq immikkoortuuvoq. Ja. Kisianni taakku piginnittuusugut taakkuuvugut Nuummilu maanilu. Aallartikkattali januar 2002-mi, biilit tuniniaaneq, aquuterialunik tuniniaaneq, biililerineq. Tamanngua Nuummiutoorlugu, auto og marine ila aquuterialaat biilit. Taava tamakkununnga tunngassutillit atortut assigiinngitsut aamma. Biilileriffiullunilu aquuterialaleriffiusartup Sermersooq Auto Marine Servicep pisortaa Nuummiu Tasiilami Nuummilu sulisoq malittarilaarlugu. Suliffeqarfiup nioqqutaasa ilaat umiatsiat Pookat nunatsinni ilisimaneqarluarput. Atagu Peter Bertels Petersenip aasaq manna Tasiilami Nuummilu sulerinersoq malittarilaartigu. Namminersortormita sulerisarpa? Assersuutigisinnaavarput umiarsuaq siulleq motorit tikipput, aquuterialaat tikipput immaqa million affaata ataatsillu akornanni nalillit ila tuniniagassat. Taava aamma assat allakkinnguartissarpassuit biilinik tunngasut, aquuterialanik tunngasut, assakaasut, sorpassuit umiarsuarmi siullermi tikeqarput. Taava aamma umiatsiaaqqat nutaat januaariminngaanniit soorlu Tasiilami piniarnikuusagut umiarsuaq siulleq tikipput. Taava tullinnguuttut umiatsiaaraq siullermik sisamat tikittussaagaluarami marluinnaat tikipput, taavalu aatsaat massakkut umiarsuaq pingajussaanut aatsaat tullissaat marluk tikipput. Taakku umiatsiaaqqamik piniartarfigut ukioq manna angummassinnaarpiannginnamik taamaattumik kinguaattooqattaarlutik pipput. Ilungersunalaarpoq aamma soorunami illuatungaani pisinikut atuisussat qangali utaqqipput aamma utaqqikatallutik soorunami. Imaattoq. Soorunami naammagivallaanngilaat taamatut kisianni tassa illuatungaani soorunami aamma ilungersorluta, sukkanerpaamik piniarsarivagut qujanartumik massakkut aamma tikipput. Taava tassa tullinnguuppoq piareersarnissaa. Aamma ukioq manna malunnartorujorujussuarmik ukiuni kingullerni naleqqiullugu piumaneqarnerujussuugamik. Taamaattumik malunnaqaaq. Aamma inuit nunarput tamakkerlugu pikkoriffigilernikuugamikku, piffimmi ataatsimik peqanngippat aamma piffimmi allamut peqarpat pisiniarnissaq ila apeqqutaavallaartinnagu illoqarfimmini imaluunniit. Taamaattumik ukioq manna ulapitingaatsiaqaatigut sinerissaminngaanniit aamma piniartut arlaqaalukkamik. Atorluarneqaqaat aamma soorunami, ukiut tamaavisa taakkua umiatsiaaqqat malugisarpagut pitsanngoriartortut ila, nassaartuaannarpoq arlaannik pitsanngoriaatigisinnaasaannik. Taava aamma malunnartorujussuuvoq aalisartut piniartut akornanni atorneqaleriartulersut. Ukiorpassuanngorpummi aamma taakkua maani nunatsinni atorneqarlutik. Aamma ukioq manna ukiuni kingullerni malunnartorujussuuvoq, immaqa aalisarneq ingerlalluarnerani aamma aalisartut piniartut akissaqarluarnermini taarsersuillutillu pisut. Aamma inuinnaat aamma malunnarpoq ukiuni kingullerni assoqutigalugit atortaleraat. Qanoq oqassaagut immikkununa nunatsinni naleqqussagaasut taakku angallatinngooq? Tassa immikkoorluinnaq taakkua nunatsinni piukkunnagaapput, soorlu GR-imik angissutut tunuatungaanut allassimasoqarpoq. Tassa Isumaqarpunga nunatsinni immikkut piukkunnarsagassat takumiitsiaqqat. Aamma Tasiilami tamakkoqarpa? Tassa maanna aamma atorluartorujussuuaat, qujanartumik aallarteqqaarattali pisiarillattaarnikuuaat, tassa ukiumut arlalinnguit tunisarpagut tamaani aamma Tasiilami eqqaanilu nunaqarfinnilu. Maanna juunimi 2013 aallartipparput. Taava massakkut ukiut pingasut qaangilaarlugit ingerlavugut aamma. Soorunami periarfissat assigiinngitsut, ataasiinnaanngillat ingerlatarput, assigiinngitsunik soorlu unnuisarfiit taakku saniatigut aallartinnikuuagut, taava aamma nutaatut ukioq kingulleq aallartinnikuuagut, aamma siornatigut uanga nammineq samminikuusakka, poortuisarneq, puiaasarneq, soorlu atuarfeqarfikkut ilinniartitsisut ukioq manna taarserangaatsiarput, ilinniartitsisorpassuit aallareerput, kisianni aamma ilinniartitsisorpassuit aamma tikissapput. Tassa ajunngilaq, ulapinnartaqaaq, ingammik massakkut aasaanerani aasiit aamma inuit soorunami feriarusuttarami taamaasinerani ilungersunapajuttarpoq. Massakkut sulisugut. Tasiilaminngaanniit aamma inuit marluk nuukkamik. Aappaa atuariartortoq, taava aappaa Nuummi nuukkallartoq nuliani atuariartormat. Taava aamma sulisorpataasut meerartaarnikooriarami aamma sulinngiffeqarallarluni. Taamaattumik inukilliusaqaagut massakkut, ilungersunalaarpoq ajunngilaq. Assigiinngitsunik aamma sulianik maani tigooqqaanikuugatta. Maani aamma taamatorluinnaq ingerlataqarpugut, umiatsiaarniarneq, quuteralaarniarneq, biilerniarneq. Taava aamma nutaatut ukioq kingulleq snescooterinik aamma tuniniaaneq aallartinnikuuarput. Taanna uanga qangali tunuarsimaarfiginnikuugaluarakku kisianni ernitta tamaviaarnerani taanna aamma uanga akuerinnarnikuuara. Taanna aamma ilapittuutaassooq. Taava aamma maani Nuumminngaanniit allatuulaartumik maani unnuisarfiuteqarpugut, inissiat tallimat. Taakkua Nuumminngaanniit allaanerutigilaarpai. Nuummi taakku ingerlatagut unnuisarfiit immikkut ingerlatariatsigit suliffeqarfiutitsinni aappaani attuumassuteqaratik. Tassami soorunami angalaniarneq akisoqaaq. Taanna soorunami unammillernartut ilagivaat, taamaattumik aamma maanngarniaraangatta sapinngisamik sioqqutsilluta bilitsinni inniminniiniartarpugut, akisugamik maanga angalaneq. Nunatsinnera naleqqiullugu maanga angalaneq akisunerujussuugami. Assersuutigisinnaavara maanngaraangatta uterlugulu Danmarkimut immaqa marloriarnangajammilluunniit naleqartarpoq. Assersuuteqassagaanni. Maani umiarsuaqaqqaartarpugut juuni qaammat. Taava umiarsuaq maanga sapaatip akunneri pingasukkaappajaarluni ingerlaartarpoq novembarip qaammat tungaanut. Taava taamaasigaangat umiarsuakkut angalaneq unittarpoq. Taava taanna soorunami ukiuunerani allat periarfissaaruttarpugut kisianni timmisartukkut atortussanik tikisitsiniarutta tikisitsissalluta. Taanna akisoqaaq aamma, tassami pisariaqavinngissunik ukiuunerani kinguartissanik piniarneq tunuarsimaarfigisarparput soorunami. Ukiuni kingullerni malunnarpoq, ukua umiatsiaartut tuniniartakkagut. Aamma soorunami maanga peqqaarnitsinninngaanniit assigiinngitsunik qaammarsaaqataaniarsarinikuuvugut assigiinngitsunik periarfissanut, piniartunut, aalisartunut, taamaalilluta aamma ikiuutaaniarsarisarpugut soorlu neqeroorusiortarpugut soorunami, taava periarfissaannik aamma ikiorniarsarisarpagut, taamaalilluta aamma ukiuni kingullerni ilikkagaqartulernikuuaat aamma periarfissat assigiinngitsut atorluarlugillu aamma ilaasa qujanartumik. Nukittuffiuarput, marlunnik oqaasiliuvugut, taamaalilluta aamma kalaalerpassuit aamma saaffigisinnarpaatigut, aamma soorunami maaniilinnitsinni aamma kalaallisut oqaluttuunerput taamatut ingammik soorlu neqeroortitsiniaraangamik arlaannik, taanna iluaqutigillarlugu. marluartarparput, marlunnik oqaaseqarnerput. Taanna immikkoorluinnaq imaattoq oqaluttuassartaqarpoq siornatigut imaattoq autoværkstedimi ingerlatsinikoq suleqatiginikuuara assigiinngitsutigut soorlu biilinik tunisigaangat ikioqatigiilluta. Taamaalilluni aamma soorunami soqutiginninneq. Taavalu aamma soorlu aquuteralaarniarneq maani annerusumik pimoorunneqannginnami taanna paasinikuuara ilaa. Taava suliffeqarfik taanna ingerlasinnaajunnaarmat taava tamaviaarutiginikuuara pisiariniarnissaa iluatsinnikuullutigulu. Kisianni oqartariaqarpunga unammillernarnikuuqaaq assut soorunami aamma ingerlasinnaanissaa ilaa unnuisarfinnguit suliarinikuuagut, biilinik attartortitsisarpugut. Ilaa ataasiinnaanngitsumik suliaqarnata assigiinngitsunik periarfissanik soorunami ujartuiuarpugut aamma ullumimut tikillugu soorlu ukiut kingulliit una aamma aallartitarput, poortuiserneq, puiaaserneq ilaa tamakkuninnga periarfissanik assigiinngitsunik ujartuiuarnitsinni soorunami aamma suliffeqarfik imaattoq uummaarissiartorpoq taama oqarsinnaagaanni. Tassa aajuku inissiaatigut, inissiannguit tallimaapput. Aallarteqqaarattali suliarinikuuagut tamaviisa imaattoq pisatsersorlugit taava avataaninngaanneersoq suliartortut atullattaartarpaat. Imatorsuaq turistinut unnuisoqarneq ajorpugut. Soorunami taanna ukiumi ukiumi nikerartuartarpoq. Aamma ukiup ilaanni soorunami ingerlalluarpallaarneq ajorpugut, aamma ukiup ilaanni pitsaanerulluni. Kisianni ukiut kingulliit oqartariaqarpunga ajunngilaq, ajorpasinngitsoorujussuuvoq. Aamma ukioq manna malunnarpoq inuiaqatigiit iluanni aningaasat kaaviiaarnerit ingerlaarluarnerujussuupput ukioq manna, malunnartorujussuuvoq taanna. Tassami aamma massakkut ukiorpaalussuarni ingerlanikuulluta aamma ulloqarnartarpoq. Soorlu taamatut, qanoq ullup ilaanni sakkortusinnaasarpoq ilaa suut tamarmik pissusissamisut imaluunniit suut tamarmik arriitsuaqqasumik ingerlasuusileraangat soorunami aamma ernumanartarpoq ilaa. Immaqa inuit amerlasuut suut tamarmik oqitsuaraqisittut isigisarpaat kisianni sulerulunngikkaanni aamma anguniagassaq imaluunniit angusassaq inornarpoq. Taamaattumik inuit aperisarput, qanoq sulisarpugut ilaa. Tassami soorunami aamma freeraluarlutaluunniit amerlasuutigut sulisarpugut ilaa. Aamma inuit ilaannikkut weekendiugaluartorluunniit tamakku eqqarsaatigineq ilaa sianeqattaartaramik ilaannikkut soorunami arlaannik akunnattuunngunalaartarpoq. Sualummik soorlu ukioq manna taamatut umiatsiaaraq kinguaattooqattaarneri kipiluttunalaartorujussuuvoq uaguulluni aamma umiarsuit aatsaat sapaatip akunneri pingasukkaarlutik aatsaat tikittaramik ilaa. Ukua umiatsiaaqqat ukiup aallartinneranili inniminnernikuusagut, sisamat siulliit. Taamaallaat umiarsuit siullermik juunip aallartimmat taamaallaat marluk tikinnikuupput. Taava aatsaat massakkut aggustip aallartittut aatsaat kingulliit marluk, tulliit marluk aatsaat tiguagut. Soorunami aamma taakkununnga kipiluttunarpoq ilaa. Aamma tamaani sikorsuit takkussimaartaramik immaqa oktober novemberikkunni sikorsuit takkuttarput. Taava taamaasigaangat aamma maani piniartut aalisartut angalasinnaanerat killeqartorujussuanngortarpoq. Taamaattumik soorunami tigujaarnissaat kissaatigisarpaat aamma maani Nuummiutoorlugu sæson naakkami ilaa. Assersuutigisinnaavara siornaakkunni imaattoq taanna nuannarisarpara Qeqertarsuatsiaarmiut umiatsiaarartaarluni angajuni kujamut ingiaqatigisimagamiuk. Taava angajuata assorujussuaq taanna umiatsiaara nersualaarlugu uterfigivaatigut. Soorunami tamakkua nuannertarput ila uterfigigaangamitigut aamma oqarlutik pitsaanerarlugit pisiatik ila. Massakkut qanittumi ilinniartuuteq Nuummeeqqammerpoq angusilluarnikuullunilu. Taava praktikkerninni massakkut kingulleq ingerlappaa. Taava tikeriarmat ilinniartuutit aappaa aamma paarlaannaasallugu aamma qanittukkut nuuliarpoq. Massakkut Nuummiippoq ilinniartuutit aappaa maani. Taava aamma qanittumi alla aamma aallartinnikuuvoq. Valdemar atilik taava aamma ataasinngorpat aamma allarluinnaq aamma aallartissaaq. 2013-imi aallartikkatta taava massakkut ilinniartigut naammassiliivippoq. Tassa oqarnittut atuarninni naammassivaa. Taava ukiup naanera januaarimi februaarimi tassa praktikkerninni naammassivuniuk tassa mekaanikeritut allagartartaassaaq. Taava aamma tullissaa massakkut Nuummiittoq aamma atuariartoqqeriaruni tassa aamma naammassissaaq, taava massakkut ilinniartut marluk nutaatsioqqippagut. Aamma soorunami uaniikkami ilinniartuutigeriarlugit aamma ilinniarnera taanna soorunami iluatigalugu aamma sulisoorusuttarpagut nammineq aallaqqaataaniilli ilinniartornikuugatsigit. Aamma misilittagartuujugamik ila ataasiinnaanngitsut passuttarpaat, assigiinngitsorpassuit misilittartarpaat. Soorlu Danmarkimiikkaluaruit ilinniartuullutik arlaanni misilittakkatik annikitsuarakasiussapput. Nunatsinni pigaangamik, soorlu Danmarkiminngaanneersut mekanikerit tupigusuttarput sunaluunniit ila passuttaramikku. Ilaatigut soorunami pikkorikkaluarlutik aamma tunuarsimaangajattarpulluunniit oqarlutik nammineq soorlu misilittagaqarfiginagit ila uffalu immaqa uagut nalinginnaasumik ilinniartuutit nalinginnaasut isigigaat. Tassa ukua nioqqutigisartakkat ilaat, ukioq manna taakkua ingerlanermut. Taava sinnerukkallartoq tullissaata tikinnissaata tungaanut. Ukioq manna assut ingerlamaammat taakkua aamma uatsinnut ulapinnangaatsiarput ukioq manna taakkua umiatsiaaqqat katiternerilu. Una Puukka Modelit, siullermik 490-ininngaanniit aallartikkunarput, taava normui alliartagut. Kisianni tassa taannaavoq. Tassa taava ukiorpassuarni Puukka sanaarivaa, taava kingusinnerusukkut Puukka 550 sananikuuaat. Taava aamma siornaangaatsiarsuakkut Puukka 570. Taavalu Puukka 600 aamma ukiorpassuarni sananikuuaat. Kisianni tassa oqareernittut nutartertuarpaat taakkua umiatsiaaqqat. Tasiilami aamma angallatsinni. Tassa taakkorpiaq aamma Tasiilami aamma tunniarpagut. Tassa piniartut assigiinngitsut aamma inuinnaat. Ukiuni kingullerni aamma malunnartumik inuinnaat pisiarillattaartorujussuuaat. Soorunami allaanerulaartunik atortulersorlugit. Tasiilami uterputit Tasiilaminngaanniit. Tasiilamukarninni suliariartukkat naammassisimappat? Tassa ulapingaatsiaratta taanna inissiaq naammassiniarparput attartorneqartussaq, naammassillugulu aallarpunga. Kingulliit aallareerama sulisutta aaqqissuuppaat qujanartumik. Tassa aamma suliffik Nuummi. Affaa sinnilaarlugu uagut ingerlatarivarput, taava allanik aamma ingerlatsisoqarpoq kanani kitaatungaaniittaginnga. Tamaani suut suliarisarpat? Tassorpassuit suliarisarpagut ukiorpassuarni, Suzukinik biilinik Kianillu tunniaasugut, Suzuki aquuteralaat, Puuka umiatsiaaqqat, umiatsiaat aamma allat tunniartarnikuuagut siornatigut. Snescooterinik aamma massakkut tunniaasalernikuuvugut, skiitut, taavalu aamma firehjulit, Can-Amit. Tassa assigiinngitsorpassuarnik suliaqartarpugut. Tassa imissutit suunersut apeqqutaaginnartarput. Nuummi suliffeqarfipput Sermersooq Auto Marine Service taanna immikkoorluinnartuuvoq. Taava taama Tasiilamiittoq Tasiilaq Auto Marine Service ApS-iulluni taanna aamma nammineq suliffeqarfiup immikkoorluinnartoq. Biilinnittuut taakkuugaluarput kisianni selskabit marluupput imminnut avissaaqqalluinnartut. Kisianni allaffeqarfeqarnera tamangaanniit uagut ingerlapparput. Naggataata-tungaatigut tassa tikikkiartuleratsigu taamatut angallattaqarneq tamaat isigalugu. Namminersortuulluni qanoq ippa? Tassa massakkut ukiut 15-inngulerpagut. Soorunami nuannerpoq, aamma nuannersimanngikkaluarpoq immaqa taamatut ingerlatsineq, ingerlaannarsimanavianngikkaluarpoq. Kisianni aamma soorunami aamma nuannersuinnaaneq ajorpoq, aamma ulloqarnartarpoq, qasunarluni, aamma taama taama ullugissaartuaannarneq ajoratta aamma soorunami ilaannikkut ilungersunartoqartarpoq aamma suna tamarmi qummuinnaq ingerlasuunnginnami aamma ullut ilaannikkut artornartarpoq soorunami. Tassa manna aamma pisiniarfiuvoq, assigiinngitsorpassuarnik uninngasuuteqarpugut. Tassa arlaannik nutaanik saqqummertoqaraangat piorsarujoortuartarparput. Ukiuni kingullerni ukua umiatsiaararsortunut assut alutorineqarput umiatsiaaraq saavanut illersuutitut ikkunneqarsinnaasut taava nunamut aporaluaruit tassami soorlu sissamut niulerlutit, angallat imaattoq sarpissorusaartissinnaallugu angallatitaat innarlinngikkaluarluni. Assorujussuaq taakku ukioq manna siornalimi iluarivaat aamma piniallattaarput sumi tamaanngaanniit avannaaninngaanniit kujataaninngaanniit. Kisianni tassa arlaannik nutaanik saqqummertoqaraangat taarsiassaqaraangat imaattorusaartuartarpugut. Aamma ukua aamma ukioq manna GPS-modelit nutaat tikeraarnikuupput. Pituarit. Qujanaq. Atualertornitsinni. Ja, taamaappoq. Kajuminnaqaaq. Nuanneqaaq, ja, nuanneqaaq. Suu. Frederik, mittarfimmiit biilit aasassat, ila? Aap. Ima arlaat aallaqatigilaassagaluarpara iluatsiinnarlugu. Assa. Aap, tassa biilinik attartortitsisaratta. Taava soorunami inuit sumi tunniukkusunnerlugit apeqqutaasarpoq. Oo, ai. Inuttaata taanna aamma toorsaa nassartoorsimagamiuk aana eksternal nassarlugu aamma biili aavagut. Ikua aqqusaaruteqqaarnaqalakka. Saa. Tassa aallarteqqaaginnangajalluta massakkut soorlu oqarnittut ukiut 15-inngajaat ingerlavugut ilaa. Aallarteqqaartali soorunami aallaqqaammut akissaqarpiannginnatta siullermik biilit atornikuunerusut attartortittarnikuuagut taava ukiuni kingullerni immaqa qulini biilit nutaanik ilaqalernikuupput. Taava taamaalilluni nutarterusaarpagut. Aamma massakkut siullerminngaanniit biilinik attartorusuttut. Piumasaat aamma soorunami allanngoriartornikuuvoq ukiut ingerlaneranni massakkut. Nutaanerusumik biileqarumasalernikuupput atornikunik, atornikuugallaat narrugalugit. Taava soorunami aamma taanna uagut aamma malinnaaffiginiarsarivarput taavalu aamma sullitatta piumasaat aamma sapinngisamik naammassiniarsaralugu.